Proprio la parte finale è dedicata ai siciliani del mondo, perché c'è una Sicilia qua e due Sicilie in giro per il mondo. Io penso spesso alla straordinaria sorte del popolo siciliano. I siciliani vanno in giro per il mondo mai per spirito di conquista, ma per umiltà e fatica. E questo mondo lo girano in lungo e in largo, lo frugano silenziosamente in ogni fessura, paese, nazione, città, in mezzo ai grattacieli, in mezzo alle foreste. Non c'è in tutta Europa un popolo più girovago dei siciliani. Essi vanno in Venezuela, Argentina, Brasile, Cile, Uruguay, Stati Uniti, Svizzera, Germania, Francia, Brasile. E sono partiti i più poveri, braccianti, calzolai, contadini, fabbri, manovali. Spesso erano analfabeti, eppure hanno cominciato a parlare francese, inglese, spagnolo, tedesco, portoghese. E vedono le più grandi città del mondo, però sempre sperano di tornare ai loro paesini, nelle loro case che hanno lasciato intatte prima di partire, con i mobili, i letti, gli scaldini di rame, come se dovessero tornare da un momento all'altro. I siciliani, molti si sono affermati, ma anche quelli che sono riusciti di meno hanno fatto studiare i loro figli, hanno fatto laureare i loro nipoti come simbolo di riscatto, perché i siciliani hanno nel DNA l'istinto di tramandare usi e costumi per preservare la loro cultura come patrimonio, e specialmente tramandare la lingua. Tutti, fino alla settima generazione, devono parlare siciliano. Sì, perché i siciliani lo sanno che fin tanto che saranno padroni della loro lingua, resteranno liberi. Perché a un popolo levateci, mettitulu a catina, spugghiatulu, attaccatulu, è ancora liberu. Levateci u travagghiu, u passaportu, a tavula unni mancia, u lettu unni dormi, è ancora riccu. Un populu diventa poviru e servu quannu ci arrobbanu la lingua addutata dê patri, allura è persu per sempri. Diventa poviru e servu quannu i paroli non figghiunu autri paroli e si manciunu tra di iddi. Mi nn'addugnu ora, mentri accordu la chitarra dô dialettu ca va pirdennu na corda a lu jornu, mentri arripezzu la tila camuliata ca tissenu li nostri avi cu lana di pecuri siciliani. E sugnu poviru, haiu li dinari e non li pozzu spenniri, li gioielli e non li pozzu regalari, lu cantu nta la jaggia cu l'ali tagghiati. Un poviru c'allatta nta li minni sicchi di la matri putativa ca lu chiama figghiu per ingiuria. Nuautri l'aveumu a matri. Aveva li minni cu funtana di latti, unni ci vippunu tutti e ora ci sputunu. N'arristavu sulu la vuci di idda, la cadenza, la nota vascia di lu sonu e dô lamentu. Chissu non nu ponu arrubbari. N'arristavu la sumigghianza, l'andatura, i gesti, i lampi nta l'occhi. Chissi non ni ponu arrubbari. Non ni ponu arrubbari. Non ni ponu arrubbari, ma semu orfani e poveri u stissu. Dedicato a tutti i siciliani, anche a quelli che, come noi, ancora vivono in questa meravigliosa terra che dobbiamo contribuire tutti a cambiare, a far diventare migliore, affinché i nostri figli, purtroppo lo devono fare ancora, non debbano più andare via per trovare lavoro, per studiare meglio, per trovare una collocazione. Gilberto Idonea, grazie.